ХӀора хӀокху дуьнен тӀехь мел волуш хӀора адамна ша лелош вуйла хууш ду. Вайна хилла иза кегийчарна къаьстина гӀо, суна-м ца лаьара, къаьстина зударшна юкъахь хуьлу иза, къан валлалц ваха ца лаьа олий, масалан, гӀовгӀа сиз хилла, я цхьа иштта хало хьоьгуш воккха саг гичи, къан валлалц ваха суна-м ца лаьа олий, иштта къамелаш хеза вайн массарна а. Хууш, хӀоранна а, вайн массарна а ду иза, амма масала вай цхьана меттехь, цхьана Дала хьалаш дойла, Дала лардойла, цхьана цхьа тӀом баьлла цхьа меттиг хилча, масалан, цхьанхьа баха а бахана, цара шайн дахар царний, уьш юхабохур боцуш, масалан, цхьа задание ю, шу цига даха деза аьлчахьа, оцу меттехьа адамийн кийра цӀе летар. Хаттар хуьлу, сен леташ ю и цӀе аьлла, адамна ца хаьа ша лийр вуйла, массарна а хууш ма ду вайна иза. Цо оцу меттехьа, масалан, и ца лаьа, цхьа шераш девлча, юкъа всё равно вала везаш ма ву и таг олий, вай массара а цхьа ойланца царний ахь дича хаттара, амма дукха-дукха нахана юкъахьа, цхьа жимма болу нах бен бойла бац, и санна долу хӀума, масала, тӀелацар долу, тӀелоцар долуш. Вай ойла йичахьа, оцу кийра цӀе латар бохуш долу иза хӀума, иза и киртика вай факташ олу, иза ю иза хӀокху дерриг дуьнен тӀехь историяхь, массо а маьӀӀехьа, иза тахана хӀора а саг ша цхьа особенный ша иштта хетахьа, вай массарна юкъара долуш долу хӀума ду иза. Оцу стагана и киртик тӀехӀоттийчахьа, оцу стеган и кийра цӀе хьаллеташ ю. Хийла иза стага дуккха а цунна дахарехь, цунна ша шена а ша дийр дац моьттуш долу хӀума и киртик тӀехӀоттийчахьа, хийла ийчу хӀума оцу адамо деш меттигаш а бу. Стага хийла иза ша вехаш волуша, шен дахарехь шена ма-луъу а дӀалелаш волуша, шена ма-луъу а боху хӀун ду хьуна, диканаш а, вонаш а цхьаволу стага хӀун дара дина, эдина дӀахьокху цо иша. Вай даимна олуш ду, вай даимна массарна хууш ду, саг гӀалате ву, саг ледар ву, саг вицлуш ву, АллахӀ Дала боху иза. Вай гӀалат дойтуш, вайгара ледарло яьлчахьа, АллахӀ Дала, ахь шега тоба дичхьана, Дала ша хьуна гечдеш ву боху. Хьо цхьа харц неӀахь дуккха шерашкахь дӀабаьхнехь, хьо цхьана дийна ойла а йина, со дохко велли-кх, суна Деле верза лаьа, суна нисвала лаьа, суна хӀинцачул тӀаьхьа хӀара вон меттиг йита лаьа суна, хӀара вон накъостий бита лаьа суна, суна нисвелла, товелла, со Далла дуьхьал ваха везаш ву аьлла стага, цо дог тоба а дина. Оцу Деле вирзича АллахӀ Дала ша цуьнан къиношна гечдеш ду боху, иза дерриге а хаьа вайна иза. Амма хийла иза вай цхьа хӀуманна тӀехьа, вай коьрта кхето дезаш долуш долу хӀума ду, иза Дала ца магийна долуш долу хӀума, оцу хӀуманна доза дуй иза, вайна и атта хета мегар доций. Цхьаволу вай нисло хийла иза, стага ша вехаш волуша шен дахарехьа, АллахӀ къинхетаме ма ву олу бохуша, иштта Дала къинхетам бийр бу соьх аьлла, шегара юьйлуш йолу ледарлонашна, ша шена цхьа бехказлонаш еш, ша шена цхьа оцу хӀуманна тӀетийжича, дӀавоьдуш хийла иза каро. Амма коьртаниг хӀун ду хьуна аьлча, вай юьйцуш йолу киртиг адамна тӀехӀоьттичахьа, оцу меттехьа юххе хӀоьттина волу хьо хуьлу оцунна баха дезаша, и АллахӀ къинхетаме ву хьуна, дог ма дина бохуша, хьо хуьлу цунна баха дезаша. Иза цхьа парадокс эр ду аса цу хӀуманна, адам вайна хӀоранна а лийр дуйла хаьа вайна иза. Вайна кешнаш го, хӀора дӀабухкуш нах го вайна, амма и хьал вайна тӀехӀотталц, и кийра цӀе хьал ца летта вайна. Элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла, и хьадисехь сих-сиха дагадаийталаш и валар аьлла. И дагадаийталаш бохучу хӀуманна царна вай цхьа жимма, вай и кийра цӀе ца латахьа, амма цхьацца хӀуманна вай и летар йолу децӀа мацдена тӀекхочур ду вайна, оцу меттехь вай дохко дийлар дукха ца хилийта, вай кечам байта аьлла долуш ду, вай Дала ваийтина пайхамар вай, вайга дина долуш ду, амар ду иза. Вай хӀораммо а кхочушдан дезаш, ша бусалба волуш, ша элчан суннат, АллахӀера салам-маршалла хуьлда, дӀалелош волу стага дӀалело дезаш долу хӀума дуйла хаьа вайна иза. Амма и кийра цӀе тӀекхаьчча бен цӀеллиг ву цаьрца адаман летар йолуш яц иза. И цӀе лета а летана, амма оцу хӀуманах, оцу киртигах хьалхавойла болуш болу нах, иза а массанхьа дерг ду иза, церан хилла йолу ойланаш, цара шайн-шайн ойланаш шайн коьрта чухула чекхйовлар аьлла, вайга дийцаша, вайна хезна ду иза и хьал, шена коьрте деара, ша Делахь ламазаш тӀехь ледарло йинарг ша хийла ма дукха ледарлонаш йина ша. Шен коьрте деара, ша Дела ца хьехор а, ша куьг тухучохь хилла иза, Далла шукур дан дезачохь хилла иза, Деле гечдар дезачохь хилла иза, ша йина ледарлонаш. Шена дагадеара, ша деца-ненаца кхачам болуш дика вацарх ша, лулахочунца, накъосташца, бусалба нахаца цхьаьна кхачам болуш дика вацарх ша аьлла, и коьрте деара шена. Шегара мел йина ледарлонаш оцу меттехь коьрте яьккхира шена. Оцу меттехь АллахӀ Дала Далла дуьхьал хӀотта ца веза ша, ша хедийна долу оцу дозанаш царний, ша муха дуьхьал хӀуттур ву аьлла, и коьрте деара шена. Дала шен къинхетам ца бахь, хӀун хир ду шех аьлла, и коьрте деара шена. Цундела вай хьовса дезарг хӀун ду, тахана саго ша цхьа доза хӀума хедош, тахана вай цхьа дуьненан рицкъ лохуш хила иза, вай цхьа хӀума а дац, хӀара могуьйтур ду вай боху, цхьа хӀума могуьйтуш хилчахьа, вай я хьовса дезаш долу, вай ойла ян езаш долу хӀума хӀун ду, оцу и киртиг вайн тӀекхаьччахьа, Делахь ма дукха дохко вер ву со. Делахь а киртиг тӀекхаьччахьа, аса йийр йолу ойла кхечу агӀор хиларе, оцу хӀуманна ойла ян еза вай. ХӀунда аьлчахьа, вай, масалан, риск олу цунах. И риска, масалан, со цхьа хӀума лело гӀерташ ву, ас сайн ахчанца цхьа хӀума леладан волало со. Ас дукха рисковать деш дац аса, хӀунда аьлча сан ахча ду иза, и ахча нагахь санна сан гӀуллакхах гӀуллакх ца хилахьа, хӀун дийр ду, гӀуллакх ца хилла, рицкъ дахана ца хилла, аьлла, Ӏад Ӏийр ву со. Кхин чӀогӀа рисковать деш ву, нехан ахча а даьккхина, араваьлла цхьа гӀуллакх дан гӀерташ волу стаг. Цул сов рисковать деш ву шен дахарца, шен дахар хӀуманна тӀе а диллина волуш волу стаг. Оцу кеппара хӀуманна риск разный ю вайн ма-хаъара. И риск разный ю вай, а вай, масалан, вай лелош дерг, вай оцу хӀуманна, оцу АллахӀ Дала мегар дац аьлла долуш долу хӀуманна дозанна, иза Дала ца магийна хӀума ду аьлла, оцу хӀуманна ойла ян, уггаре хьалха сайга а боху аса, сайн сине а боху аса, хийлаза и доза хадочу хенахь, вай ян езаш йолу ойла и ю оцу меттехьа. Оцу меттехь вай коьрте даийта дезаш долу хӀума хӀун ду, масалан, ши сак ду хьуна хьалха охьадиллина, оцу шиннийн сакан чу хӀоьттина сок ю. Амма хьоьга боху, оцу цхьана сакан чу туьйхьна цхьа бактерияш ю, чӀогӀа саг ца могуш хир волуш. Ахьа молий боху цу шиннах цхьа молий ахь, цомгуш хила а тарло ахь, цомгуш ца хуьлуш хьайн сок мала а тарло ахь. Вай хӀораммо эр дерг хӀун ду, дӀавала, хӀун дуьйцу ахьа, со хьераваьлла хӀума ца моьтту хьуна, со Ӏовдал хӀума ца моьтту хьуна, и сок бахьана долуш, дера мер дац, и яц аса. Ас сатухур ду суна мел чӀогӀа и сок езахь, и суна мел чӀогӀа малахь, цӀа а вахана, крант хи вер ду ас. Ас цхьа жима хьогалла ловр ю ас, эр ма ду, хӀораммо а эр ма ду иза. Вай оцу меттехь рисковать дан дара, оцу ойла йогӀу вай иза. Амма цхьа генара дӀатоьхча долу хӀума, вай хӀун ду хьуна аьлча, вай син эр ду ас иза, цхьа уловка ю. И уловка хӀун ю хьуна аьлча, ас цхьа масал дало лаьа суна, вай цхьа накъосто дуьйцу, гӀали тӀехь цхьа белхаш беш ву иза, ша цхьана хьаькаманна цхьа болх бинера бах цо. ХӀинца масех шо хьалха хилла хӀума ду иза. Ша цунна цхьа болх бинера бо, и ша болх бичахьа, цо цхьа дакъа ахча хьа а делла, цхьа 20 эзар хьадалаза виснера и бах цо. И 20 эзар хьадалаза висина, цхьа жима хан яьлча юха а туьйхира ша боху телефон, юха а цхьа масех жима хан йолчу, юха а масийттаза ша хьахдира боху цунна телефон туьйхьна. ДӀанур ду аьлла, иштта хьа ца делира шена боху. Делахь, хӀун дийр ду, къематдийнахь дӀаделлера ша иза аьлла, цунна баш йоккхунна ца хилар хӀокхунна шен дӀаяла еза квартплатан ахча ду и 20 эзар. ХӀокхунна бераш школе догӀуш долу, цунна ахча ду иза. Царна тӀедухург оьцийла цо, кхин оьцийла цо. Делахь, Деле дӀаделлера ша аьлла, ша Ӏад тӀетира боху иза. Шен хьакъ ду-кх цо хьа ца делларг. Цу юкъа цхьа ах шо хьалха, ша девятый больница йолччохь, ша маьждиге ламазе нисвелла боху, хьо хьалха валахьара аьлла, цигахь болчара ша хьалха теттина, ша имамал деш, шаьш маьркӀажа ламаз деш ду бах. Шена хаза а хезаш, цхьа ши стаг тӀаьхьа а висина, тӀехӀоьттина бах шен ламаза. Ша салам делла, ша юхавирзина, ша тесбахь дӀа охьахиъчахь, шен ракаӀат кхидӀа тӀедеш хьалахӀоьттина боху и ши стаг тӀаьхьа тӀевисина волуш ву. Ша дӀахьаьжча царах цхьаъ, и шена ахча хьа ца делла хилла волуш ву, масех шо хьалха шена хьа ца делларг ву бах цо. Ша ойланаш ло ша боху чӀогӀа, ванах, Делахь, хӀара дан хӀун ду теша аьлла. Нехан хьакъ дӀануш вац хӀара, ламазе а веана хӀара. Ванах, цу стеган коьрта чохь хӀун ойланаш ю те, цо муха ю те ойла аьлла. Оцу меттехь долуш долу хьал хӀоранна а тахана ала мегар долуш, хӀора саго шен ойла йича, шеца а карийтар ло и ойла. Иза хӀун ду хьуна аьлча, вай цхьа, вай вешан деш, хьуьлга цхьана, масалан, сагӀина хӀума яла тарло вай, хьо меттехь ламаз до вай, хьуьлгахь цхьа кхин хӀума даа тарло вай, хьуьлгахь цхьа накъостана гӀо даа тарло вай, вай ойла муха хуьлу, хьан соьгахь диканаш, вонаш ду, хьайн вонаш хьуна сиха дицло, диканаш хьуна даим хьалха лаьтта. Сан диканаш-м и вонаш компенсировать дийр дара олий, адамийн иштта ойла йо. Масалан, суна хаьа хийла сан бӀаьрг хьажо йиш йоцуш хьарам долуш долу хӀума ду, масалан. Ас хийла и хӀуманна ас терго ледара йо ас. АллахӀ Дала хьарам ду, мегар дац боху, амма ас цу хӀуманна само кӀезиг йо. Сен йо ас иза кӀезиг? Дера йо ас, со ламазе а вогӀу, со хьо меттехь цхьа хӀуманаш лелош ву, со хьуьлга а воьду, вон дикане а воьду, ас Далла наб сагӀина сом хӀума а ло аса, аьлла, сан ойла йо, сан ойла йо соьга бохург, сан диканаша и вон хӀума сан компенсировать дийр дара, иза-м хӀумма а дацара олий, суна атта хета иза, суна кӀезиг хета иза. И хийла адамо шегахь талла езаш, хьажа везаш йолуш йолу ойла ю иза. ХӀара-м цхьа жима бен бен долуш бен дала дахар дац хӀара. Вай коьрта вай дагахь латта деза хӀун ду, АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь боху: «وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى». Мила велахь а, боху АллахӀ Дала, и кхаарнаш къематдийнахь со АллахӀ Далла дуьхьал дӀахӀоттавеш ву-кх со аьлла, и дагахь долуш, и дагадарца, ونهى النفس عن الهوى, шен са, шен дегӀан лаамашах шен юха а тухуш, Дала хьанал динарг, хьарам динарг къаста а деш, Дала хьанал йина йолуш йолу марзо хьаоьцуш, хьарам йина йолуш йолу марзо дӀа а тосуш, вехаш волуш волу стаг, فإن الجنة هي المأوى, цунна верзийла ялсамани хир ма ю хьуна, боху АллахӀ Дала. Иза кхаарнаш къематдийнахь АллахӀ Далла дуьхьал хӀиттар бохуш долу хӀума, и ду вай коьртехь, вай коьрте даийта дезаш. Оцу АллахӀана хӀора а вай жоп дала дезаш ву, вай хӀора а даьккхина долу дийнах, вай хӀора а карадеана долуш долу зарплатах, вай хӀора а дӀахьажийна долуш долу соьмах, ахь мича хьажийра, муха хьажийра, хӀун диканна хьажийра ахь, хӀун хьаштана хьажийра ахь, вай хӀора а жоп дала дезаш ду вай иза. Вай ойла йичахь, оцу хӀуманна вай коьртехь латто деза вай иза. Ӏехадайта ца деза, хийлаза, цхьа стаг ма хуьлу, къаркъа мел вех волуш волу стаг, кхулла хьо оцу вех волу стагал эшна тилина ма ву хӀара стаг аьлла хеташ, оццул Ӏехавелла хийла стаг каро. ХӀара-м цхьа жимма бен дахар дац хӀара. ВаллахӀи, муха дай дац хӀара, уьш дӀа а дер ма ду хӀара. Вай Ӏехадала ца деза вай, вай Ӏехадайта а ца деза вай. ВаллахӀи, аьлла элчано, дуй бу, хӀара дуьне оцу эхартана хьалха диллича хӀара хӀун ю хаьий шуна, боху элчано. ХӀара кхин хӀумма яц шуна, боху, хӀорда хилчахь, хӀорда иза эхартан масал ду цо. Оцу хӀордан чу пӀелг Ӏоьттина ахь, пӀелг хьалабаьккхичахь, хьан цхьа пӀелге хьажахь, боху элчано, АллахӀа салам хуьлда. Цу пӀелга тӀехь хӀун дисина? ТӀум белла бу иза, цхьа жимма сабар дичахь, бакъалур бу иза, и ду-кх хӀара дуьне. Кхин хӀумма яц хӀара оцу эхартана хьалха дилличахь, боху элчано, АллахӀа салам хуьлда цунна. Вай тахана, вай ойла йичахь, оцу кешнашкахь дукха адам ду дӀадоьлла. Царна юкъахь диканиг а хилла, вониг а хилла. Царна юкъахь сиханиг а хилла, паргӀат верг а хилла. Царна юкъахь вехаш верг а хилла, вехаш воцург а хилла. Царна юкъахь дукха-дукха башхалла нах хилла. Царна юкъахь ша тешнабехк бинарг а хилла, шена тешнабехк бинарг а хилла. Зулам динарг а хилла, дика динарг а хилла. Уьш массо а дӀаязйина ду. Уьш массо а цхьатера цу Далла дуьхьал дӀабахар бу. Тахана вай хӀораммо а, АллахӀ Дала муха боху Къуръан чохь: «أفنجعل المسلمين كالمجرمين», боху АллахӀ Дала. Хьовсийша, ойла еш, ша бийр бу аьлла хеташ шуна, диканаш деш болу нахий, АллахӀана муьтӀахь болуш болу нахий, АллахӀана Ӏеса болу нахий цхьатера бийр бу аьлла хеташ шуна боху. Церан хьал, церан хьал вай ойла ца йо, вай вешан дийр доцург АллахӀ Дала, церан хьал цхьатера дӀахӀоттор ду аьлла хеташ шуна боху. «ما لكم كيف تحكمون». Аша муха йо и ойла, аша иштта хьукам муха до, боху АллахӀ Дала. Кхечу аятехь боху АллахӀ Дала: «ولكل درجات مما عملوا». ХӀоранна а, боху АллахӀ Дала, даржа хир ду хьуна цо динчуьнга хьаьжжа. Цо динчуьнга хьаьжжа, «وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون». Церан хӀора цара йина йолуш йолу Ӏамална бекхам хир бу хьуна, царна зулам дийр долуш вац хьуна АллахӀ Дала. Масалан, аса 10 000 дика динехь, сан накъосто 10001 дика динехь, тхойшинна хьал цхьатера хир дац, боху АллахӀ Дала. ХӀоранна а шен даржа хир ду, боху АллахӀ Дала. ХӀоранна а цо дина долуш долу цхьана дикане совваьлларг цунна карор долуш ду. ТӀаккха вай тахана ойла е еза-кх, вай къовсадала деза-кх оцу дика хӀуманна тӀехь хӀора а совваларгахь. ХӀара дӀадерзош, цхьа дийцар хьахо лаьа суна, вай нахана нисдер долуш, Казахстане бигар хьокъехь нисдер долуш долу цхьа дийцар хьахо лаьа суна. Оцу гӀалгӀашна юкъахь хилла дуй иза аьлла, далош ду иза и дийцар. Оцу цхьана юьртара хилла иза ши семья, оцу вагон чохь цхьаьна дӀабоьлхуш болуш. Оцу вагон чохь дӀабоьлхуш болуш, вайна ма-хаззара баккхийчара дуьйцуш, хийла оцу шелоно, мацалло, оцу нана юкъахь лазарш, оцу цхьаьна оцу вагон чу а баьхкина, оцу даьхни лелош йолу, оцу вагон чу массо а агӀор чу мох болуш бу, оцу вагон чохь дӀабуьгуш, некъа боху вайн ма цундаш хуьлуш хилла, нах леш хилла, тӀаккха станцешкахь саца а еш, таллам беш хилла, цара хьовсуш хилла, белларш дийна охьакхуьйсуш хилла. Лайна юкъа а кхиссина, хи чу а кхиссина, охьакхиссина и нах. ТӀе а гӀоьртинарг, хӀума ала дуьхьал вевлларг, тӀе сразу герз тухий вуьйш хилла, ахь ойла йичахь, инзаре доккха зулам, ахь ойла йичахь, инзаре хало, мел ойла, вай коьрте ца догӀу иза, мел гатто хилла цу нахах, ма гатто яьллина хилла цаьргахь, оцу масех къинах и дӀаоьхуш, цаьргахь даллина долуш долу хьал дуй, хьо тӀе гӀорта а йиш йоцуш хьайн стагана, я дӀаверзо йиш яц хьан, цо хӀума дан йиш яц хьан. ТӀаккха хийла иза хӀун хуьлуш хилла боху? Оцу цхьацца болу станцешкахь саца а бина таллам бичахь, масалан, цига чохь ца могуш стаг валахь, цуьнан цхьа шахьар йолчу метте кхаьччахь, цигахь цхьа больница хӀума йолчу метте кхаьччахь, и охьавоккхуьйтуш хилла боху и стаг. И ца могуш верг, цунна бер далахь, воккха валахь, цунна стаг вуй, со нана яра аьлла, цхьа а цунна охьавуссуьйтуш ца хилла, и бер уззадой хьа а доккхий, оцу дӀа а больнице дӀалуш хилла иза. Хийлаза уьш цигахь байна уьш. Оцу больнице дӀавелларг хийлаза масса хӀун ойла хила еза цунна, хийла кегийнаш гӀазкхийн мотт хууш хилар бац уьш, шайн дех-ненах массо а хӀуманах Ӏадийна, хадийна, хийла шайн хьалха оцу вагон чохь нах белла гина болуш болу, цамогаш хилла оцу цхьана больница чу кхаьччахьа, хийлаза хӀун лайна хир ду цара? ХӀун чекх сенах чекхбевлла, хийлаза уьш байна бисина уьш, хийлаза белла уьш оцу чохь, иштта хьалхаш хилла церан дӀабуьйцуш. Оцу шина семьяхьа, цхьана семьяхьа кхо бер хилла, вукху семьяхьа цхьа кӀант хилла, вукхуьнан кхо кӀант хилла. Оцу и цхьаъ бен воцуш волчеран и кӀант цамогаш хилла боху церан. Тиф олуш, цу хенахь даьржина лелаш лазар хилла иза, хала лазар хилла иза, и лазар кхетта хилла цунна. И проверка йича, муха делахь, и бер гучудаьлла хилла, и бер гучудаьлчахь, юха станци кхаьччахь, и бер хьадоккхур долуш хилла. И бер хьадоккхур долуш, ойла йичахь, кхин и бераш ницкъ ма ду АллахӀ Дала делла долуш ду. Цхьаволчунна и ша-ша хила деза моьттуш ду иза, амма АллахӀ Дала хьанаш долу рицкъ ду иза. Цхьаволчунна дукха но, цхьаволчунна кӀезиг но иза, иза Дала луш долу рицкъ ду иза. Эцу АллахӀ Дала хӀокхеран кхоъ доьзал ву, кхо кӀант ву, оцу семьяхь цхьаъ бен ца хилла, и цхьаъ бен воцург, и цамогаш хилла, и станци дӀакхаьчча хьавоккхур ву аьлла, инзаре гӀайгӀа хилла цаьргахь ерг. Оцу гӀайгӀане уьш дӀабуьйцуш болуш, и кхо кӀант волуш волу семьяхь оцу кхаа берийн нана хьала а гӀаьттина, оцу вагон чохь шен цӀийнан ден тӀе а йирзина, цунна цӀе а йоккхуш йист хилла иза. Вайна ма хаьа, цӀе а йоккхуш, зудчо шен цӀийнан ден цӀе а йоккхуш йист хилар эхь долуш ду иза. Амма шен хьикмат хилла цуьнгахь. Ша арадоккхуш долу къамел онда къамел дуй дӀахуьуьйтуш, цунна цӀе а яьккхина, аьлла цо, ша хьоьга цхьа дехар дийр дара, ша цхьа хӀума ну эр дара хьоьга, ахь шена и нур юй аьлла. Цо нур ю аьлчахь, вайна ма хаьара, шен дашехь чекхвала везаш ву иза, массо а адам цецдаьлла дӀахьайса, ахь хӀун боху шега аьлла цо, хьох шен массо а хӀуманах хадийна, цхьа а бакъо йоцуш, массо а бакъонаш тӀехулбевлла, хьох чу а ваьлла, хьо дӀавуьгуш волу шегахь хӀун ду хьоьга яла аьлла цо. Аккха цӀаьрга цо дуьхьал хаттар а дина, и зуда а цунна хаттар жоп лардеш Ӏаш хилла, тӀаккха чохь болчу наха аьлла цунна, нур ю аьлла, цунна жоп лохьа аьлла чохь болчара. Дика ду ахь аьлларг, нур ю ша аьлла цо. Хьайн цхьа кӀант хьан вохьа аьлла цо. Ойла йичахь, валлахӀи, коьрте догӀуш хӀума дац иза. Оцу берийн ша нана ю иза, оцу шен марзхойн, шен ларам беш шен цӀийнан ден бу и доьзал аьлла, оцу шен цӀийнан дега боху цо иза, хьайн цхьа кӀант хьан вохьа шена боху цо. ТӀаккха цецваьлла массо а ладоьгӀуш Ӏаш, ша хӀун дан йолу боху цо. Хьо кхера хӀара вай юьртахой бу, хӀара хьо кхаьрга берг сингаттам бу, хьо кхера бер ца могуш ду. ХӀара бер вай дӀалачкъор дара, вай бер вай охьадоккхуьйтур дара. Шен рицкъ хилахь вай хьакхетар ду иза, оцу шен цӀийнан дега и бер дехна цо. Дика ду аьлла, реза хилла и цӀийнан да. ВаллахӀи, иза къонахой бохург, зуда хили, стаг хили, башхалла яц иза, вай и къонах боху дош а цхьанна хӀуманца хьалацалуш дац и дош. Адамо и хӀума муха дийр ду аьлла, тахана хьан ойла йичахь, вай цхьа меткаш санна хьо дахарехь, шенаг бен га а ца гуш, кхечунна ойла ян а ца гӀерташ, хийла цхьа хӀума къуьйсучахьа, и меткаш санна шен болу агӀо ларбан гӀерташ, цхьа вай хийлаза и ойланаш, вай ойла йичахь, ма онда хӀума хилла иза. Оцу меттехь дика ду аьлла. И кӀант дӀалачкъийна ца могуш верг, и могуш волу кӀант охьаваккхийтина цара цигахь. И охьа а ваккхийтина, имма юха и поезд дӀа ма баханехьа, и ца могуш воций хиъна тӀаьхьа болуш поезд эха а вина, царна тӀаьхьа хьажийна, цхьана эха шарахь лелла иза, эххар шен хӀусамах дӀакхетта иза. И важа кӀант товелла, ца могуш хилла волу кӀант. Иза хала лазар доллушехь цунах товелла, АллахӀ къинхетаме ву. И товелла, цул тӀаьхьа цӀа а вирзина, шен охьало а йолуш дӀавахана боху иза. Шен дахар долуш дӀавахана боху иза. Нана бохуш ду, иза ойла йичахьа, шен тахана дера дуьхьа аьлла, вай цхьа хаттар дан деза. Тахана вай вешан суд дийлачахьа, тахана оцу нанна хӀун дика нур дара вай? Оцу ялсамане оцу нанна дӀа ма лелий вай? Яра, валлахӀи. Оцу нанна кхидӀа долуш ду, къинош гечдийр ма дара. Цуьнан цӀийнан дена гечдийр ма дара вай. Цуьнан доьзална а гечдийр хир ма дара вай. ХӀунда аьлча вай коьрте хьа ца лацало иза, ша шен доьзал бу оцу кепара. Вахьа а вахана, и уьйтӀа а ваккхийтина, и ца могуш верг ву аьлла, цунна кеп хӀоттийтина, и церан цхьаъ бен вац и доьзал аьлла, и доьзал дӀавалар онда хӀума ду иза. ВаллахӀи, оцу меттехьа вай ойла йичахьа, иза тахана вай иштта ойла хилча оцу зудчун хьокъехьа, тахана АллахӀ Дела вайла эзарза къинхетаме волу, оцу АллахӀ Дала хӀун диканаш дийр ду аьлла хета вай. Тахана хьо дуьнен тӀехь муьлхха а ахь дина долуш долу дика АллахӀ Дала дуьтур ду аьлла хетий вай? Тахана цхьа стагана хьокъехь цхьа зулам дичахь, и стаг сийсаз вичахь, вай тахана цунна хьан гӀо даккха лаьа вайн, тахана вайн и сийлахь хилла и айалой лаьа вайн, тахана вайна и лууш хилчахь, вай леш вайна къинхетаме волу АллахӀ Дала цунна мел сий дийр ду кханенаш къематдийнахь. Тахана вай иштта Вай дина долу дика дойр дац, Дала хӀиттийна долу дозанаш вай ледара хета ца деза, кӀезиг хета ца деза. Вайгара ледарнаш елахь, оцу АллахӀ Деле гечдар доьхуш, оцу АллахӀ Далла дуьхьа дӀахӀитта деза вай аьлла, вай лаа хила деза вай. АллахӀ Дала Ша реза волчу тӀехь нисдойла вай. АллахӀ Дала Ша реза воцуш долу хӀуманах гена дохийла вай. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай.